Apanso tabwera ndi nkhani yachisoni. Taona ni nyamata mukumuona pa screen yanuyo, nyamata ovala bwino, zimagauni za skulu kunena kuti ndi munthu ophunzira wa ku university. Adamaliza koma ayi ndithu kupezeka kuti kukapha nzake kuchita chobaya ndi mpeni zosakhala bwino. Nzakeyo kukhala ndani? Ndi msungwana tikumuona pa screen iyo. Tifotokoze kuti zinakhala motani kuti nyamatayo afike pa level yokupha nsikanayo. Nyamatayo zina lake ndi Rafael Liko, amene zonena kuti amaphunzira ku UNIMA, ku University of Malawi, ndipo anamaliza ndi kupanga graduate. Mene tikumuoneramo kwawo ndi kwa Chikanda kuzomba, akuti iyeyo amachita ubwenzi ndi nsikana wina zina lake Shanglai Mbenje, koma nsikanayo anali wachichepere wa zaka 17. Msungwanayo kunapezeka kuti ndi nyamatayo ubwenzi unavutapo, ndipo utavuta ubwenzi umenewo nsikanayo anaganiza zothesa chibwenzi. Komatu zikuoneka kuti Liko amafuna nsikanayo ngakhale ubwenzi unatha, chifukwa samavomereza kuti chibwenzi chawo chatha. Nde lachiwiri lapitali akunena kuti nsikanayo anatengana ndi nzake kuti apite kuzomba mtawuni kuti akaone amayi ake omwe amachita business kumeneko, kenako azibwerera. Nde akubwerera tsopano anafika pamalo otchedwa Papole, ndipo omwe anampeza nyamatayo Liko. Nde chomwe chinachitika ndi chakuti Liko anamuwuza kuti ayankhulane naye nsikanayo. Nde sinanga zinthu zimafunika privacy, nsikana wina uja basi nde kuti ananena kuti tionana nkumarani nkumapita. Nde awiriwa atasala akunena kuti Liko amafunisisabe kuti chibwenzicho chibwerere, koma zikusonyeza kuti nsikanayi samafunabe nyamatayi. Nde akunena kuti Liko tu basitu kuyamba kumumenya nsikanayo, kumenya kenako anatenga mpeni ndi kumbaya pa chifuwa basitu nsikanayo kufera pati pomwepo. Nde ndimene momo akuti nyamatayo wagwidwa ndi apolisi kuti akayankhe mlandu wakupha nyamata woti wangomaliza kumene sukulu, graduate wa ku University of Malawi, kukapha nsikana chifukwa cha chikondi. Nsikanayo mene mukumuonera muzikuonesa kuti anali wachichepere wa ku secondary, amafuna naye kufunisisa naye kuti azakhale pabwino msogolomu. Basitu kumuphera sogolo, kumupha pochita kumbaya ndi mpeni. Tikupepesa kwambiri kubanja la Ashangirai kunena kuti mzimu wa nsikanayi Shangirai Benje ukause mumtendere. Koma nyamatayi wachita chinthu choopsa kwambiri, zimene zikuonesa kuti kodi ku university ku anthu amakhalidwe awo amakhala motere, nanga zimene amaphunzira zimenezi, chifukwa ngati munthu tikati tiyang'anisise makamaka kumbali ya kumene kuku ku university, munthu amene wapita ku university kunoko ku Malawi timamutenga kuti ni munthu ophunzira, ndi munthu oganiza bo.
nde tikudabwa kunena kuti mnyamatayi chikondi ndi chimene chikuoneka kuti anachika pasogolo, chimene champangisa kuti akachite zinthu zosayenera, zimene zikuonesanso kuti kuphunzira kwake kumene waphunzira kwangokhalanso ngati kuti ndikopanda pake, chifukwa pamene papa it's obvious unena kuti akupita ku life sentence imene life in prison. Life in prison nde kuti zamaphunziro zimene anapanga zonse it's gone. Why should achinyamata tikutere? Why should we kuti tizikhala kuti tikusunthika kwambiri, tikupanga kwambiri clean ku zachikondi zimenezi? At least tinakatha kubweza moto, chifukwa monga mmene tikumuonera nzathu apapatu it's obvious unena kuti there is no any forgiveness yoti tingamukhululukire, palibe. Just imagine kupha munthu muno Malawi, it's a very serious offense, imene it's unforgivable. That's why kale ankanena kuti mukapezeka kuti okupha nzake atani aphedwe, but because of time zinthu zinasintha, panopa amangonena kuti life sentence imene you go to jail for the whole of your life, ukathera kutiko mmene kuja. Makolo ataya nthawi kumuphunzitsa nyamatayi kufika kunena kuti afike pa level imene ali, koma zachisoni, zomvetsa chisoni kukatiphera mtsikana, very innocent girl. Ndipo zachikondi I believe anakangozisiya, I believe, koma ngotipoti soka sasimba ndi mmene zakhalira munena kuti nyamatayi wachita chinthu chopsa kwambiri, chinthu chimene ndichosayiwalika kubanja la Ashangrai kwa Mbenje kumene kwawo kwa Ashangrai, ndi chinthu chosayiwalika. Ndipo ndikukhulupirira kuti kwawo kwa nsikana ameneyi akamamona nyamatayi akuona kuti waphera msungwana amene akanatha kukhala ndi sogolo limene anakatha kuzathandiza banja la kwawo kumene kuko. Iyeyo akwawo anamuthandiza pomuphunzitsa nyamatayi, koma waonesa kuti ndi nyamata osokonekera, nyamata oti I don't know kuti tingampange describe bwanji. Kumpanga raise munthu kufika pa level ena kuti wakula, no wayamba kusimira payo kha. Makolo so amakhala kuti ali ndi chidaliro unena kuti this time at least tizithandizika, and kumene amapangira graduate everything zimene zizi, there were parents behind amene amamuthandizira nyamatayi, koma nawo utaona mmene zinthu zizakhalira kupezeka kuti basi from nowhere nyamatayi kukataya mwayi wonse umene anachita wa maphunziro kukapanga end into life in prison. It's very painful, zinthu zokhuza kwambiri, zinthu zimene we cannot forget. Ndipo Yesu akamakakhala kundende akazunguza onera kuti anapanga zinthu zimene kwa iyeyo zikakhala zosayiwalika mmoyo mwake, cause ndi zinthu zopweteka kwambiri, taking life ya munthu uyu waopsa kwambiri, ndipo waopsa, to be honest waopsa. And kuma university at least as muzaphunzitsa kwa anthu zokhuzana ndi za psychology, unena kuti muzapanga counsel, special counsel yoti azingomenya za counsel, even mutayipanga ngati kaya ndi course, at least zingathandize kuti zinthu ngati izizi zisamachitike, please. Ndi zinthu zopweteka kwambiri, honestly ndi zinthu zopweteka kwambiri. Zikomo kwambiri Amalawi chifukwa chomvera. Iyi ndi information imene mafuna tagawana nanu, nkhani yokhuza kwambiri, nkhani ya nsikana ya Ashangrai amene waphedwa ndi Rico
nyamata ameneyi Rafael Rico wakuzomba kwawo ndi kwa Chikanda. Nyamata ameneyi ndithu zikomo.